Citizens Association for Rural Development CARD Wabagai amadi Social and Economic Development Organization Sedo Hianglamgi Maikaidagi ngasi Wabagai Higher Secondary School da Class 12 ki exam ga mari lainana thokiba thodok adubu yaningdaba fongdorakli Paumi Singa Unaba Mada CARD Wabagai gi Games and Sports ki Secretary Namairakpam Binantan Hai Laibak Thibadagi ngasi gi exam center asida thokaningdaba thodok ama thokre khatarakpada asigumba pamdaba thodok asi amuk hanna thokhandanaba Sedo Hianglam amadi CARD Wabagai gi Maikaidagi Oza Singh Staff Singh amadi mari lainaba loisangi mateng pangzaduna exam asi loiba fauba hotnazaragani mari lainaba singnasu school asida hangliba exam center asi atopada hongdok pikino makhatana center asi school asida adumak thambiyu hainasu CARD Wabagai amadi Sedo Hianglamgi Maikaidagi sumari lainaba singi pukning chingsilakhi Dongki bakra thongpadagi sugulaba school asigi akai toina singba singkra thokre masisi kosemna loba class 12 ki ahanba parikha thaba numina du ngasi sini haiba numina si akogi Wabagai Higher Secondary School da sugulaba class 12 ki parikha center sitai si haiba numina sida koi thoningdaba thodo ahanba numina sida sata singi maraktagi koi karigumba Dongki bakra thongpadagi sugulaba school asigi akai toina singba singkra thokre haiba thodo asi koi matung makha taba thoktanaba kidamakta koi yujusi lajariba CARD Wabagai amadi Sedo Hianglam hariba anisna pullaga makha taba lemoriba parikha thagdaba numising asida koi section tharang lokhan minaraga school gi oja sing staff sing aduga mari lenaba authority single loina punminaraga koi club ki side gi mateng pangminaraga hariba numising asi koi kha leba numising asi akai koi thoktanaba amadi makha taba thoguk thoning daba thoguk sing thoktanaba gi dama koi gi side gi su angam mateng pangjaragani aduga sida hariba school asisu koi hariba center si hongbidana basu mafam masida dum makha tana lehenbina basu mari lenaba department sidasu koi gi CARD Wabagai amadi Sedo Hianglamgi Maikaidagi media gi through dai koi object si pijari